Yo, WhatsApp. Kita bakalan review R57 Tank dari Hero 57 X Tesla Chick. Oke, kita langsung ke unboxing dulu. Bentar. Ya, ini penampakan awal dari R57 Tank sendiri. Dalam paket penjualan kita dapat atomizernya, terus dapat kit asal nick flip pop, terus dapat coilnya. Ya udah, kita langsung buka aja. Oh, kita lihat boxnya dulu. Jadi dapat liquid atomizer, coil, sesama buku petunjuk, terus dan mungkin produk ini di sampingnya ada tulisan cara pembukanya. Oke, terus di penampakan awalnya, oh shit. Oke, ini dia, kita dapat oh ada yang ketinggalan. Kita dapat sertifikat dari Tesla Chick. Sertifikat bos berupa petunjuk. Oke, ya. Oke, langsung kita coba aja liquidnya, buka. Kita buka dulu. Fluid pop post ini dari Hero 57. Terus ada si RDA, si tanknya sendiri. Keren ya guys, Tesla Chick. Oke, ada tulisan R57 nya. Habis itu kita dapat coilnya tuh kayak tabletnya, kayak obat-obat gitu. Oke, di sini gua pakai mod dari Skong dari Vendivet. Mana ya? Off, kita coba masukin dulu. Oh ya, untuk ukuran dari R57 sendiri dia itu 19 mm. Oke, langsung aja kita buka. Maklum ya guys, baru jadi agak susah buka ya. Oke, jadi kita tinggal tetesin liquid di sini. Tuh penampakannya. Keren. Ini di sini ada airflow. Oke. Netes ini kan jangan ke tengah, tapi ke yang tepi-tepi. Oke, mantap. Airflow-nya juga udah. Kita coba liquid free heat pop.
underbacknya kita stepping dulu sebelum pakai. Oke, kita coba tuangin. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira segitu. Jadi kita diamin dulu sekitar 5 menit. Kita diamin sekitar 5 menitan, terus kita tutup lagi. Oke. Kita biarin sampai meresap. Oke. Kita tunggu 5 menit. Oke, kita balik lagi dan udah 5 menit lebih. Dan kita coba main di 15 watt. Kita dapat 0,64 ohm. Terus dan dia itu bisa liquidnya itu freebase sama Salnik. Dan ya keren lah pokoknya. Ini tuh pas banget loh. Di post decknya itu enggak lebih enggak kelihatan mas-mas gitu. Keren. Oke, kita coba di penampakan jauhnya gimana. Tuh kita coba fairing dulu. Oke. Kita balik lagi. Kita bakal coba. Ini pertama kalinya gue coba liquid Salnik.